pero, ¿viste? No, él al poco tiempo se sinceró conmigo y me dijo un montón de cosas, pero pasa es que si yo no estoy enamorada de alguien, no, además, siempre digo, primero que yo llegué. Por ahora el gobierno le está dando pie. ¿Qué busca el gobierno de fondo? Creo que alguna vez acá lo explicamos.